ครับคือเราหนึ่งต้องมีแบบว่ามีผลงานมีอะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นเคยติดทีมชาติเคยเล่นไทยลีกถึงจะได้ติดถึงจะได้ถูกเลือกมาก็จุดสูงสุดของฟุตบอลก็คือเราได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ของประเทศตัวเองครับประมาณนี้แล้วสีเหลืองNama saya Ryuji Utomo, posisi center back asal Indonesia. Nenek saya orang Jepang. Sangat istimewa, Jepang kiblat sepak bola Asia dan mudah-mudahan ya mudah-mudahan target gue ada tim yang tertarik.ก็รู้สึกประทับใจครับเพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยแบบว่าอยากมาเล่นที่ญี่ปุ่นที่เอเชียอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวอย่างเงี้ยแบบเรื่องการครองบอลเรื่อง1 ต่อ 1เลี้ยงกินตัวแล้วก็แบบว่าความสามารถพิเศษนั่นเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไขว่คว้าไว้เพื่อเราก็อยากเล่นเจลีกครับการพาสซิ่งอะไรอย่างนี้ครับการเปลี่ยนบอลครับประมาณนี้J-League ya liga yang bagus sekali ya di Asia tentu bagus. Saya juga tertarik banget buat main di sini. Ya tentu dari segi tackling, bola-bola header juga ngeblok. Sangat senang bisa coba peruntungan di sini. Alasannya karena gue mau main di Liga Jepang, atau mungkin keahlian gue lebih ke teknik, lebih ke wawasan bermain. Saya bawa mereka karena mereka secara mental. Banyak anak-anak Indonesia mempunyai technical game basic yang bagus, tapi jarang mempunyai mental seperti mereka. Mereka ready, they come to Japan, Japanese League, salah satu liga profesional yang paling maju di Asia. Bagi saya untuk seorang Indonesia, mungkin kita selama ini terlalu jauh melihat ke Eropa. Saya rasa untuk dengan kondisi fisik yang sama, saya rasa untuk meniru Japanese League adalah salah satu yang terbaik karena mereka sudah buktikan dengan fisik yang sama mereka bisa kompetitif di tingkat dunia. 選手としてはやっぱりそのマインドですよね。異文化、日本というものをどう捉えるのかということと、例えばタイの選手ならタイの選手で自分はサッカーを通してタイの何かを伝えようとしているのか、自分が成長しているのか、そういったところを僕は重要視をして今は見させてもらってます。昨年は昨年で非常にインパクトある選手が来たなって思ってたんですけども、今年はさらにそのインパクトという部分では個人的には非常にポテンシャル可能性を感じてまして、非常にその個のポテンシャルっていうものは非常に魅力的なものがあるなというふうに思ってます。ได้ในระดับหนึ่งครับแต่เรื่องสภาพอากาศครับมันทำให้ผมวิ่งได้ไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยสปีดไม่ได้เพราะว่าหายใจแล้วเจ็บคอสภาพอากาศยังปรับตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ได้ประสบการณ์มากครับมาครั้งนี้ Gue nggak tahu tapi gue udah berusaha sebaik mungkin tetapkan nilai kita orang lain. Dan mudah-mudahan ada salah satu klub di Jeto atau J-League yang tertarik. ก็รู้สึกว่าเราต้องเจอกับคนพวกเขาที่แข็งแกร่งแข็งแรงมีความฟิตและเร็วมากกว่าเราถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาลองค้าแข่งอยู่ที่นี่บ้างอยากพัฒนาฝีมือตัวเองให้ได้มาอยู่ที่นี่ประมาณนี้ Ya saya udah berusaha semaksimal mungkin, jadi ya saya puas juga dengan permainan saya hari ini. Karena J-League tuh liga yang sangat bagus ya. Untuk saya juga banyak belajar dari sini, dari tryout tadi. Dan saya berharap juga bisa main di Liga Jepang.